Pu Semson Sing Ingti ahirjume ilitum apidong yang nang ma? Choro lo, halatum ingni tha. Ilitum aphan nangkejapon, ilitum aphusar, phisar atum, ilitum asongja atum aphan, songjapi atum aphan, ilitum tengne ne dan nangji. Monit ke lang mena ko, meeting kechenglo pusi, mo la meeting juna ta pile, ilitum state angsong abang ke vang, nang arlu sung ta nang arlu nang. Mo non abang ke chelang mo tang ke pusi, state angsong abang ke akaprek atum nang arlu le ta choklo. Hala, ini volunteer atum, security atum lang ha. Welcome. Sena go back. Bokbok Sena go back. All tribal unity long live. All tribal unity long live. Karbi Naga Kuki Rengma Mizo Paite Shyam Chakma Boro Adivasi, Dimasa long live. Karbi Naga Rengma Mizo Paite Shyam Boro Chakma Adivasi Dimasa long live. No autonomous state. No autonomous state. And Kado sitame, ase theklong pen, ili ari chadak sinang kado sitame. APHLC long live! APHLC long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! No autonomous state! No autonomous state! Thank you, choro lo. Lasi pini pen झूठ नहीं बोलेगा आप लोगों के सामने। हम कॉन्स्टिट्यूशन को कसम खा के बोलता है, कॉन्स्टिट्यूशन को कसम। हम लोग के लिए six schedule area में बाइबल, कुरान, गीता से भी बढ़कर है हम लोग को six schedule constitution. ये Long live, long live! Long live! Long live! Dak kachetong akethe keding atum amen pu-et-edetpo, akethe keding atum lapen dak korte ingjir ikmarli bongmarli atum. ইয়াত অসমীয়াহে ক'ব লাগিব হ'বলা, নহয় নে? কাৰণ ট্ৰাইবেল ইউনিটি বুলি ক'লে আমাৰ এই অসমীয়া নক'লেতো নহয় আকৌ। Karbi ta ningjepo, Ohomia ta ningjepo, Hindi abang neli thekthedet. Nelitum ahut ke Hindi porhe longle ke. Nelitum bihe ko porhe long, seta ningje ke ningjeji. Halaso. Pia. Karbi pen than poti. Karbi pen than. Karbi. Neli ke seta hile le ni long itu kalian ta. Hala Chief Minister abang ahut isi hile ot to hala abang ke. Ta la hile kedo abang si neliphan nangphere thurong. Na bo ya hala abang ke. Nangphere ke thangta kali. Alangli ke pacho bailok si ningjelo. Law pen le pu ta kalilo, thangta kalilo, kipu ke lawyer pu hala ta LLB pass pu ahut isi ke. Ko-an lo neke pass dun, ahok mane pini chini. Seta hala abang ke aron pen kam klemkle. Ilitum abang ke aron pen kam klem nangji pu pu varet apotsi alanglitum kaphere thu. Aron pen kam klem lote kengset labang ke kaningje ta. Pacho bei bei lote kengset ningje mesen mo aphi ta di, sungse lapu jo. Lasi non nelitum kadokave ta labang ke bor-i nangpo. Pacho bei bei pen aron ateng kaningjeji aphan. Non Karbi Anglong, Dima Hasao ke ilitum dukpiklo. Lapen ningje nangkoklo, abatai batai ningjelo. Seta kopi apotsi non ilitum kethurpak nangkoklo ma. Ekhei kacherai nangji lapen edet kacherai nangji alam kopi apotsi ili kaningje nangverlo ma. Atheke, pharo 1951 aningkan ke, ilitum Karbi atum detsi, bang 100 amuluk angbong, Karbi atum detsi, bang 68 do, bang 100 amuluk angbong. La council kaselam ahut, bang pho keche atum aphan member selam pondet. Lake Sixth Schedule kapiphuklo number one. Lapen 1953 aningkan Assam Land Revenue Regulation endun thurong si lata ke-endun puta ave. Akitap lang-et lote theklongpo, Karbi Anglong ke-endun vek ta kali lata. Assam government atum si ka-impose. Hala a-law ta S K Dutta, Chief Secretary of Assam si soi kethepi. Jongsi council atum ke-endun pu asonte, council a-chairman si hadak sohi chipi nangji apotlo. Aron alam dei, aron alam chethan ong dei, tige mek yang mei, tige ahut pen, lasi kan, nanglitum nangkohedun thurong no dei. Kohedet masilo. Dei, aini nedet masilo. Aron kechetang, aron pen pen cheplangple. Nangli jong hele ning dok dei, kohevong didi pusita nangli cheplangple. Aron pen loksi det ke kachari. Jat a-department tame. Non nanglitum mathakrang. Ration card kipi anta aron do, hala ta akitap do. Haniling jarong arlo si dolo. Lapotsi aron alam chethan lote, megi megi mene, seta labang ke chini nangvekpo. Ante, 1953 aningkan, Jakhong 21 arni, ilitum Karbi atum, Dimasa atum, Kuki atum, Rengma atum, Khasi Garo atum, longle kachepitang an, kachehoktang an, aron thanpetlo. 1953 aningkan, Jakhong 21 arni. Ilitum chinidunde pinlo. Amat ilitum Karbi aron pen, Dimasa aron pen, Kuki aron, tribal atum aron an pen patta kachepitang an ke thanpet amat ilitum alongle an ke ahemphu ave pu thurong. Lahelo aron ke-et apotlo. Ahemphu ave pu. Kachipu tu. Hala kangbura atum ta. Arong kacheseng vek amonit ta nanglongle ke ahemphu ave pu thuko. Akangbura aphan ta nanglongle ave pu thuko. Yo, ibi dam ke itum ke. Amat ilitum non anta patta ke-et ready. Abinong itum patta et-etlo. Ketok pen council atum hala Karbi atum aron ateng pen, ba tribal atum aron ateng pen patta kipi an apotsi council pen alo toksi patta piphit nangji apotlo. Halahei lo nangtum aron lo, kipi-etlo, non ke nelitum ketok pen nangpipo pusi pu nangji apotlo. Amat non ke nangtum ke longle patta nangchehang dunthu pu thurong. Amen patta ta chenam thu. Lapen non kacheplang abang Amarsing Tisso kachomatha abang ke. A-file ningkan kethom, ningkan phli, ningkan pho ta hala a-table alongsi bihuplo. Jok aphan ta patta pipe. Neli longle amat ta lo chethan na pute therak thuduk pu an do. Hala neli longle hala Diphu along. Kothahini alongle, hala ta bang Chakraborty pu amen tok rong abang ke. Apatta ke neli anta. Hala Chakraborty aphan lagi pithuji pu. Non neli hala khajana pidamji pulo pidam longle, kacheplang thu. Chakraborty si pipo pu, chingkrak ta hala abangsi. Yo, kacheplang thu ke. Hala Horilal Bosti along. Lasonsi iphan kebi, therak ta therak re amonit atum ta. Anke lasi non ningje ta piding o-edetpo, non nelitum APHLC abang ke. Non neli MP hailo pulo tangte, keklemji abang ke. Aphrangsi ne ningje ingtung la self help group, women self help group atum aphan nelitum pilo klempo. Dimas, BJP atum ke pulo 10,000 piji pu bodi. 10,000 ke thang ta kali. Inut aphan ta thang ta kali 10,000 ke non ahut ke. Ante lasi nelitum kethek abang ke lakh isi pidetji alanglitum aphan. Lake interest ale en-epin pensi loan ta pidetpo. Lapen ke non sakori kelongle pen ajok, kam achoklem longle pen ajok, kecho longle pen ajok, ajahak atum apiso apenan chi-irisi ha Chennai, Bangalore, Mumbai, Delhi bethe kam achoklem dam. Hadak achoklem dam. Kopi akam lo hadak ta? Labour akam si achoklem dam nang haladak. Apot alanglitum aphan nelitum vanthu-etji. Dak vanthu-etsi alanglitum aphan dak dukan kebi aphan, hardware adukan, ason ason akethe akam keklemji aphan nelitum ong-e nei ale, mane interest ensi lakh 10 an pidetji. Lapen la un-e chot atum abang aphan ke, abangphutin aphan lakh 5 an ta pidetpo. Athema kelang pensi hala BJP atum 10,000 kepiji pu lake. Vote kenam aphan chot ke di, kapachobei chot ke di. Anta la 10,000 apatta la self help group atum apatai patai damsi arjapdun nangji budi alliance. Arni keso along, arve kejang along, athang ta le ave lake. Lasi pi tangtang pulote pi tang nangji lahelo. Ambe nanglitum puji mene. Nanglitum APHLC atum ko pulo be pi un, kipi unji thang bang be kechang ta, kechang tha puji mene. Se matha tha. Ning kachethe thu ke ning chethe binong lo. Athema non le itum ke hai un-elo te. Ilitum adet lapen ilitum akhei ke kepir lo. Lapusi non ke hai vekpo pu ke. La rat atum itum along nangkachiklangdun pensi chinilo. Ke itum ning kethe binong lo. Hai vekpo. Tangte nanglitum asong pen Inglong aso do-an aphan kopisi pachini kangtung lo? Inglong aso do-an aphan pachini kangtung ke Sixth Schedule paragraph 1, paragraph 20 pen ke kenangji an ason ta, fund kedo-an ason ta, scheme kedo-an ason ta, tribal atum aphan pusi pu-etlo. Lapusi tribal atum aphan kenangji an development akam lapen education tame, health akam tame, tovar kaselam la kadokave ta klem. Sir, nangli haidet pen lote nangli keklem aphrang chengji kopi bang? Nangli haidet pen, election haidet pen nangli kopi asai si klem aphrang chengji, sir? Keklem paphrang chengji ke la autonomous state kelongvekji aphan lapen Sixth Schedule kapangtang longvekji aphan lasi klemvekpo. Lapen development la ilitum dukmikpak lo ke di. La dukmikpak lo. Pharo isi a-Karbi atum angbong, don pharo isi angbong pen don throksi kep ke inghan pen kevit ahem kaiselo. Lapusi alanglitum aphan kapeplangji aphan ke neli klemvek. Kami sana kita mama poru PGR VGR longle along BJP rat asong pen tharle ponji pu pachvai det alam sebelah pen tapi ponji. PGR VGR longle along BJP rat asong pen tharle ponji pu pachvai det alam nangli hin tapi ponji. PGR VGR longle ke la aron amatsi ketok do latum ke. Latum ke PGR VGR longle pen ke encroachers atum an aphan, seta tribal atum aphan kali, encroachers akaprek keche atum aphan an ke tharle lap. Aron, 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 APHLC atum youth organize labangso rally, mega rally. Successful lo, mesen lo, aning kehang monit atum nangdun, kenam kali, tang kali, apotsi rat atum aphan neli Karbi Anglong kedo tribe atum aphan an, lapen Bhutiya, lapen ke Adivasi atum aphan an neli choro. Nelitum APHLC pen ke Autonomous State under Article 244A, la Autonomous State kelongvekji aphansi neli klemvek. Lapen Sixth Schedule kapangtangvekji aphansi neli klemvek. Lapen hai kahai. Lapen ke ilitum alongle kelang an, ilitum kachelongvekji aphan aron ateng pen, aron pen nangkacherai do. Isi atum aphan ke patta pen, lapen ke council election lapen do voter list along pen ke keche atum aphan ke lake ingthan-et. Lahelo ilitum keklem nangji. Lapen non kecho kejun kelongle, contract kelongle, lapen employment kelongle apot ilitum riso karjang atum dak pen kat-et. Alanglitum aphan kevanthu-etji aphan neli dak alanglitum aphan kachori kachor lam, oversight ke nelitum vek. Lapen ke hala self help group atum aphan kenangji an a-loan, interest avepin pen nelitum piji aphan bor-i-vek ora ke. Alai kai pini labangso amei along bang ko-an amuluk chetong do. Ha? Pini labangso amei along bang ko-an amuluk chetong. Lakh isi sose arlok pini chetong. Tare kaprek kaprek akhei men akhei chetong muni ko. Kaprek pen an do pet do. Khasi, Garo, Adivasi, Boro, Kali sir, kaprek kaprek aham, kaprek rat chari asong atum pen nangchetong dun bang ko-an amuluk. Asong ma. Asong atum. Nangchetong dun ma. Ohomia asong atum bang ilitum nangdun. Kaprek BJP Congress pen nangchetong dun asong atum ma sir. BJP atum ke ilitum along nangjoin dunlo pini. Kami ilitum ahin pen lang. Congress pen nang Arlo atum aphan kapangrum lake chokche. Pima kachesong pulo tangte, inut leader pulo tangte, a man with courage makes a majority. Inut songjapo kethe doi abang pulote rat abang pangrumthe. Lahelo Andrew Jackson kipu. Lapen Doctor Bhimrao Ambedkar kipu ke educate, educate and organize. Successful lo, mesen lo, aning kehang pensi monit atum nangdun, kenam kali, tang kali. Lapotsi rat atum aphan, Karbi Anglong kedo tribe atum aphan an, lapen Khilonjia, lapen ke Adivasi atum aphan an ta neli choro. Nelitum APHLC pen ke Autonomous State under Article 244A, la Autonomous State kelong vekji aphansi neli klem vek. Lapen Sixth Schedule kapangtang vekji aphansi neli klem vek. Lapen hai hai. Lapen ke ilitum alongle phelang an, ilitum kachelong-etji aphan aron ateng pen, a-ot-e pen nangkacherai dun, isi atum aphan ke voter apatta pen ingkhat, lapen ke council election lapen do voter list along pen ke isi atum aphan ke lake ingkhat-et. Lahelo ilitum klem nangji. Lapen non kejok kejun kelongle, contract kelongle, lapen employment kelongle apot ilitum a-riso karjang atum jat pen kat-et. Alanglitum aphan kevanthu-etji aphan neli lak, alanglitum aphan kachuri kachorlam, oversight pen nelitum vek. Lapen ke hala self help group atum aphan kenangji an a-loan, interest avepin pen nelitum isi aphan bor-i. Lake isi isi arom. Kaprek kangjinso kavedet apot. Kaprek pen anjopet lo. Khasi, Garo, Adivasi, Boro, Dimasa. Lasi ilitum along akehai Sar Daniel Langthasa, Dima Hasao pen sitame, alang former MAC nangkachetongdun pen ilitum asong asose ingtangpo. Lapen khei longri longpat kachinghon chepethe lonang. Ilitum ke Congress ta nangjoin dun. Sar atum sitame pinso kachisong along ilitum ta arjap dun lonang, arjap dun lonang. Lasi, behind every successful man, there is a woman, and behind every successful man, there are more women. Lasi ilitum ahokpet asor atum karjap dun ta akenangsot. Lasi jirpi do-an, jirpo do-an sitame arjap dun thip lonang. Lasi ilitum aphan aphan jirpo do-an, alanglitum alam arju dun lonang. Lapen alam ahok alam, constitutional alam arju dun lonang. Lasi ilitum ke tangke paragraph 1 to 20 ke amo pen ilitum aphan akehai Sar Sarkini Rongphar sar nangthan ponlo, General Secretary, 1 to 20 ke, 20 paragraph ke kopi aphansi kipu ponlo pu. Lasi lake Sixth Schedule, lake tribal area pusi ilitum aphan pulo. Lasi, what I was saying, sir, is that we are all united under one platform. So, the greater the difficulty, the greater the victory. So thank you, one and all, for giving this opportunity. Let us all come together. Let us all ignite the zeal. We will fight for our justice and rights. We will fight for autonomous state. We will fight for Article 3 that talks about separation of state. Ilitum ke हम आज डिमा हासाओ हाफलोंग से आया और यहाँ पे APHLC का जो मेगा रैली है, यहाँ में क्यों आया? ऐसे तो हम एक APHLC party का मेंबर तो नहीं है, लेकिन आज ये जो आने वाला जो चुनाव है लोकसभा का, वो बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि सबको मालूम है कि अभी हम लोग को सिक्स्थ शेड्यूल कितना खतरे में हो गया है। ये नाम का सिक्स्थ शेड्यूल बचा है, लेकिन इसका इतना डाइल्यूशन हो गया है और हम लोग को यहाँ में जो इन्फिल्ट्रेशन हो रहा है, अनचेक्ड इन्फिल्ट्रेशन, कार्बी आंगलोंग में तो बहुत ज़्यादा हो रहा है। इसलिए अभी पब्लिक को, मतलब, सड़क में निकलने के लिए ऐसा मजबूर हो गया है। ये काम सरकार को करना था, लेकिन आज के दिन में सरकार प्रोटेक्शन नहीं देता है, इसलिए पब्लिक खुद आके बोलता है कि हम लोग को एविक्शन चाहिए बोल के, एविक्शन करो इलीगल इमिग्रेंट्स को। तो ऐसे हालत में आज के दिन में हमारा डिस्ट्रिक्ट में भी, डिमा हासाओ में भी पंचायती राज का सिस्टम डाल दिया है। तो इसलिए अभी एकदम जरूरी होगा कि कोई हमारा एक लीडर जाके, दिल्ली में जाके सिक्स्थ शेड्यूल को प्रोटेक्ट करने के लिए और हम लोग का ट्राइबल राइट्स का बचाने के लिए हम लोग को लीडर, हमारे नजर में, मेरे नजर में भी, पर्सनली मेरे नजर में वो काम करने के लिए सर जे आई कथार जी एक लीडर है। अभी के टाइम में जो हमेशा से सिक्स्थ शेड्यूल का प्रोटेक्शन, यूनिटी का बारे में बात करता है। इसलिए हम आज आया अपना तरफ से एक सपोर्ट दिखाने के लिए कि हम भी सपोर्ट में है बोल के। हम फिर से बोलते हैं कि हम फेवर नहीं है और हम अपील भी करना चाहता है लोगों से, जितना लोग है कार्बी आंगलोंग, डिमा हासाओ डिस्ट्रिक्ट में, आप भी समय है, यही एक लास्ट चांस होगा शायद। और शायद इसके बाद अगर हम लोग को अपना गलती को अभी हम लोग को नहीं सुधारे, नहीं रियलाइज करेगा, तो शायद ये चांस और कभी मिलेगा भी नहीं। ऑलरेडी हम लोगों ने अभी अपना लैंड में, अपना जमीन में माइनॉरिटी हो गया है। हमारा डिस्ट्रिक्ट में भी सिक्स्थ शेड्यूल होके गरमपानी एरिया में, वहाँ में बहुत सारा कार्बी बस्ती है। आज जैसे कार्बी बस्ती है बोरो लखिंगडोंग एरिया में, वहाँ में रिसेंटली गांव बूढ़ा का, गांव वाला लोग को बिना कंसेंट से, बिना परमिशन से वहाँ में ऑक्शन कर दिया है लाइमस्टोन माइनिंग के लिए। ऐसे करके सिक्स्थ शेड्यूल में अपना जमीन का प्रोटेक्शन हम लोग काउंसिल भी नहीं दे सकता है, तो कैसे होगा? इसलिए अभी समय आ गया है कि हम लोग सब यूनाइटेड होके, मतलब ट्राइबल यूनिटी के लिए हम लोग आगे बढ़ने के लिए। इसमें अपना अपना पार्टी मत देखो। हम रिक्वेस्ट करता है आज के दिन में, कोई कांग्रेस में हो सकता है, कोई बीजेपी में हो सकता है, कोई अलग अलग दूसरा पार्टी में भी हो सकता है, कोई टीएमसी, कोई आम आदमी पार्टी, जो भी पार्टी, एएसडीसी, लेकिन अभी के समय में सब अपना पार्टी को भूल के यूनाइटेडली हम लोग एक लीडर को हम लोग चुनने से ये चुनाव में, वही हम रिक्वेस्ट करता है। हम भी वही मैसेज देने के लिए आया है कि हम भी आज एपीएचएलसी का जो लीडर है, जो कैंडिडेट है, सर जे आई कथार जी, उसको समर्थन देने के लिए हम ये रैली में आज आया है। बिना डिमा हासाओ के सपोर्ट के बिना क्या जीत पाएगा? देखो, डिमा हासाओ की तरफ से तो जितना हम लोग सपोर्ट देगा, ये, लेकिन ये बिना डिमा हासाओ और उसका सवाल पैदा नहीं होगा। मेरे ख्याल से सब मिलके हम लोग वोट करेंगे। अभी तो चुनाव के लिए तो एक महीना बाकी है ना, तो हम लोग सबका ड्यूटी है काम करने के लिए। हम भी काम करेगा, हम भी मेरा तरफ से काम करेगा, सब काम करेगा। और वो तो एक महीना के बाद में हम लोग को रिजल्ट तो तभी तो मालूम होगा। लेकिन हम लोग सब काम करेगा, डिमा हासाओ से भी सपोर्ट आएगा, क्यों नहीं आएगा? आज हम अकेला अपना आप को रिप्रेजेंट करने के लिए आया है, लेकिन बहुत लोग हैं जो डिमा हासाओ में अभी वो लोग भी फेड अप हो गया है। ये जो सिक्स्थ शेड्यूल का डाइल्यूशन है, उससे फेड अप हो गया है। इसलिए वो लोग चाहता है कि बहुत हम लोग बीजेपी को वोट दे दिया है, कांग्रेस को भी पहले में दिया, लेकिन अभी और हम लोगों से वादा नहीं, हम लोगों काम करके जो इतना 6 साल से जे आई कथार जी और उसका टीम कुछ नहीं मिलके भी, कुछ वो लोग को ये फाइट, ये मूवमेंट करके वो लोग का पर्सनल कुछ फायदा नहीं होके भी वो लोग जो अवेयरनेस उठा रहा है, उसको हम लोगों को सपोर्ट करने के लिए हम लोग का एक आज का दिन में एक तो ड्यूटी बनता है। तो सर, आने वाला इलेक्शन में एपीएचएलसी लोग जीतने के लिए आपकी तरफ से या फिर डिमा हासाओ की तरफ से ट्राइबल लोगों को क्या मैसेज देना चाहते हो? देखो, मैसेज ये देना चाहता हूँ कि माना कि अभी हम लोग को यहाँ का जो कार्बी आंगलोंग और इवन डिमा हासाओ के लोग हैं, हम लोग इलेक्शन के टाइम में क्या देखता है कि हमारा तो काउंसिल है, तो काउंसिल में कौन रूलिंग है वो भी देखता है। कोई कोई लोग सोचता है, अरे कार्बी आंगलोंग में तो काउंसिल में तो बीजेपी रूलिंग है, तो बीजेपी ज्यादा वोट मिलेगा होगा। हम लोग को डिमा हासाओ में भी कोई कोई ऐसा सोचता है, हम लोग ट्राइबल लोग, कि हम लोग का काउंसिल में तो बीजेपी रूलिंग है, बीजेपी जीतेगा। देखो, ये जो जीत होगा, अभी तो हम लोग जीत के लिए कोशिश करना है, ये सिर्फ इलेक्शन का जीत मत सोचो। इस बार हम लोग को वोट देके अगर यूनाइटेड होके हम लोग को ट्राइबल यूनिटी होके अगर हम लोग वोट देने सका ना, अगर वो हम लोग कर सका तो जीत एक वोट से हार भी सकता है, लेकिन अगर यूनिटी होके अगर हम लोग वोट दिया ना, वही एक जीत होगा। क्योंकि आने वाला दिन में एक एग्जाम्पल सेट होगा कि ट्राइबल यूनाइट हो सकता है। हमेशा ट्राइबल डिवाइड हुआ है। हम डिमासा एक कम्युनिटी को बिलोंग करता है। आप लोगों ने हिस्ट्री में पढ़ा होगा, एक टाइम में डिमासा किंगडम बोल के था। अहोम आने का पहले से असम में डिमासा किंगडम था, लेकिन आज के दिन में हम लोग माइनॉरिटी हो गया। क्यों? हम लोग डिवाइड होते होते। वैसे ही कार्बी लोग का कितना बड़ा हिस्ट्री है, वो लोग का भी अपना राजा था, लेकिन वही आज हम लोगों डिवाइड होते होते हम लोगों divide and rule policy जो ब्रिटिश करा रहा, आज का दिन में हम लोग को असम सरकार से ये कर रहा है। तो इसलिए अगर हम लोग एक साथ होके ट्राइबल यूनिटी होके वोट कर सकेगा, वही जीत है। करेंगे। लगने से इलेक्शन में एक दो वोट से अगर हार भी गया, हम दुख नहीं होगा, लेकिन अगर हम लोग कन्विंस कर सका आदमी लोग को कि एक साथ ट्राइबल लोग चलो वोट देगा, अगर वो कन्विंस कर सका, वही हम लोग के लिए जीत होगा और वही मैसेज हम देना चाहता है। Thank you, sir.